bahwa mangkèn nèka bânnya' orèng ghun tao masakola ana', tapè ta' tao adebbhâ masakola ana', mamondhuk ana'. È dhâlem kètab-kètab kona sè tèpès, sè tebbel èjellassaghi, kèng bânnya' èkaloppaè. Kodhu sambung sanad, maksodda jhâ' nèka, yu. Jhâ' ghun lagghu pottrana sampèyan sè soro adhep ka ghuruna ana', tapè sampèyan sebagai wali morèd nèka kodhu andi' adhep ka ghuruna ana'. Lo, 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 jhâ' andi' akopa', bânnè adduwân dhârâ rèya. Lo ghâllu, lo ghâllu. Sanèka, kaulâ ngabâssaghi blennek nèka mangkèn. Anapa? Sakalè ajunan aghuru, maka ini tetep sambungan nèka sampè' matè, tarètan. Sampèyan kadhung aghuru, kaulâ tidak akan menyebutkan yang manapun. Ajunan aghuru ka madrasah ka'dimma bhâi, lebbi malem mangkèn ajunan kan nèka lho. Darul Huda, pondhuka Al Huda nèka madrasana. Ajunan sè ampon asakola, sè ampon mondhuk ka'dinto, maka dhâri odi'na sampè' matèna nèka acanthèl, tarètan. Adâ' la, sial mon satèbân. Sial mon satèbân, iyâ, dâ. Dâ' remma, karna sè bânnya' mangkèn, sapora, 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 sapora. Padâ ta' ollè ngoso'an, padâ ta' ollè ngambulân. Yo, ana' abdhina jhughân èpasakola neng è ghuru alif abdhina. È ka'dimma abdhina dhimèn sè pernah manèmbâ èlmo, ajhâr usolli fardhu dhuhri, sèpat sè wajib èkaakowè Ghustè Allah, ka'dinto madrasana abdhina dhimèn mangkèn jhughân dhâddhi madrasana ana'. Lambâ' abdhina dhâddhi santrè, mangkèn abdhina jhughân dhâddhi wali morèd. Anapa? Ana' maso' neng è ka'dinto. Nah, yang harus dilakukan apa? Sènga'. Orèng napa ghi? Santrè nèka para rabu, kodhu ngako, kodhu ngadhep. Bânnya' nèka mangkèn orèng ghun ngako kèng ta' ngadhep. Nèka bhâsana ghuru alif abdhina almarhum almaghfurlah Kiai Najiyah, Kiai Ahmad Haji Hidayatullah. Satèya rèya, Cong, bânnya' santrè ta' ngako, ta' ngadhep. Iyâ bâdâ ghun sè ngako kèng ta' ngadhep. Sala sèttong sè palèng terjadi nèka di mana-mana, sampèyan jhâ' pas langsung marebbhu ka madrasah. Jhâ' patèyaghi ka madrasah, bhunten. Peran ajunan jhughân penting. Kontrol pottrana sampèyan. Ampèyan ma' onèng, ma' lè paham èngghi, sapora, sapora. Sè palèng aghânggu mangkèn nè kan HP, nè. Mangkèn ta' la neggu' HP, kan? Iyâ, kan? Ta' la neggu' HP nè, kan? Bân ma' tao, yu. Tang ana', yu. Arèya sampè' satèya bân binè bahkan, engko' binè, madhi ana', yâ. Tang ana' rè bân ko' ta' mellèyaghi HP. Iyâ, ko'? Ta' la sèra poghu, kan? Sapora, tarètan. Bânnè kèng ta' kellar mellè HP. Sè ka'emma sè ta' kellar mellè HP mangkèn. Padâ kellar. Kèng ghun nèka. La pas buktèyaghi mon pottrana sampèyan èpaneggu' HP, bânnè ghun kettokan tanang, kettokan lè'èr. Ta' kèra dhâddhi apa, jâ. Kaulâ bhunten. Sampè' mangkèn HP, adâ' binè ta' èwot password, adâ' èsabâ', ètèngghu, adâ', adâ' apana. Ijâ rèng dinas engko', yu. Ma' bânjri. Assalamualaikum. La, è dâlem kaitannya hal ka'dinto para rabu, sènga' abdhina makè tèyadâ ajunan. Sambungngaghi sanad kowa ropana sanèka. Mon ta' ghâlâ'â totok sakola'an ka'dinto para rabu, patotok. Hoi. Patotok. Ajunan sè asakola ka madrasah A, patotok neng ya A. Ajunan sè asakola madrasah B, patotok neng ya B. Nèka akhlak, nèka adab tata krama. Karna mon lambâ' ghi' tadâ' madrasah, arowa yu cokop ta' cokop èlmo asakola rè, can ghuru rowa ètondhung. La, la, molè kakè, molè la. Dâ' iyâ mon lambâ', karna tadâ' formalitas. Mon satèya kan bâdâ formalitas, bâdâ ibtida, bâdâ PAUD. Dâ' iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampon dhâddhi tradisi, bâjâ ponapa bisaos abdhina sabellunna tor-mator biyasa Afatihah, atawassul kalabân maksod ponapa sè èpadâpa' abdhina. Moghâ-moghâ bâdâ'â manfaatta. Atorraghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah, keluarga, sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in, para ulama, para sholihin, sadhâjâ auliya illa at-tis'ah alladzina hum ballaghu dinal Islam ila baldatina Indonesia, wa jami' muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama wal Mujahidina fiha, wa muassis hadzihil madrasah, hadzal ma'had, walidina, masyayikhina ridwanullahi ta'ala alaihim, innallaha yuqaddisu arwahahum wa yu'li darajatihim fiha, wallahu yu'idu alaina min barakatihim. ثم إلى جميع قلوبنا وأبداننا، أسأل الله أن يفتح علينا بالحكمة على ما نوينا وعلى ما نواه أسلافنا الصالحون وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله. صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، أصحاب المعاهد والمدارس، أصحاب مجلس ذكر, para alim, para ulama, sadhâjâ para romo kèyaè, ghuru ngajhi, ma' kèyaji, para ustad, ustadzah, langkong-langkong ajunan pangasuh tor sadhâjâ majelis keluarga pangasuh, Kèyaè Warid, tor sadhâjâ para kèyaè-kèyaè sè laèn, bhâghus abdhina sè ampon kennal otabâ sè ghi' ta' sempat kennal, sè abdhina arassa cè' cangkolangnga anyebbhut asmana para ajunan, sè bângèt abdhina amoljâ'aghi, ngèrèng aminin sami-sami du'aaghi, atalallahu baqa'akum dukhran lana walil ummah. Amin, Allahumma. Wa matta'akumullah bituli hayatikum fi sihhatin wa afiyah. Amin, Allahumma. Diwanul Asatidz wal Ustadzat, Kepala Satuan Lembaga Pendidikan Madrasah Al-Huda. Sadhâjâ jemaah pangajiân, para auliya ut thalabah, wali santrè, santrè lakè', santrè binè', ta' loppa panonggul dhisa sareng sadhâjâ parabhutèpon otabâ sè ambâkkèlè, hadirin hadirat kaum Nahdliyin Nahdliyat rahimana wa rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abdhina ajunan sadhâjâ patot bân parjhughâ ta' ghâ'-meggâ'âghi sakalangkongnga abâ'. Ramadan dâpa' polè, abdhina ampon tapangghi sareng ajunan, mandhâr moghâ di saat Ramadan ghu'-lagghu' dâteng, abdhina ajunan ghi' bisa'a tapangghi polè. Amin, Allahumma. Kalabân catetan ponapa sè èlakonè abâ' è bulân Ramadan, dhâr paraddhuwâ kapondhiyâ ka Allah. Allahumma. Salawat arontong salam mandhâr moghâ tettep tèbâ'â dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah. Panodhân abdhina ajunan sadhâjâ. Mandhâr moghâ Rasulullah ngaembâ'â dâ' abdhina ajunan sadhâjâ. Amin. Dhâr èakowa ommat bân Rasulullah. Dhâr èkapolonga bân Rasulullah. Ngollè syafa'at Rasulillah. Amin. Allahumma. Kalabân lafat, Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Pon lastarè mukaddimah seperti biasa agar tidak tabreddas. Jarum jam saat ini menunjukkan 25 menit berlalu dari jam 9 malam. Itu artinya 9.30 korang 5 menit. Jhâ' padâ heho-heho. Mara padines, po, ta' dines sakalè. Èngghi, èngghi biyasa, tarètan. Pon. Seperti biasa jhughân bâdâ duwâ' kontrak èngghi, aponapa abdhina sering mengulang-ulang ka'dinto. Karna madâpa' kabhâghusân, mon kalabân cara ta' bhâghus, hasèlla ta' bhâghus. Mangkana abdhina dhâggi' tor sèttong sapora'aghi abdhina. Sakèrana ta' nyondugaghi dâ' pangghâlina. Abdhina ta' amaksod wa-matowa, ta' amaksod aghuruwi, bi-lebbi nyakè'è parasa'anna ajunan tan-tarètan, dhi' majhâdhi', dhu popo, tello popo, loway sadhâjâna. Abdhina nyo'ona sapora, èngghi. Ponapa sè èpadâpa' abdhina, abdhina bertanggung jawab paghi' è ajunanna Allah, abdhina bhâkal èhèsab sareng Allah, mandhâr moghâ hèsab abdhina ajunan èpadhâmmengnga sareng Allah. Nomer duwâ', dhâggi', jhur bhâsa abdhina kadhâng abhâsa, kadhâng ta' abhâsa. Mayu' la padâ ta' ollè seddhiyân, ta' ollè pegghellân, ta' ollè ngoso'an. Oke? Wis, la mon la marè kontrak arèya la saromban ko' marèn rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Kita mulai saja. Malam hari ini adalah Dzikra Nuzulil Quran. Sèttong tarèka acara seremonial sè biyasa èèmodhi abdhina ajunan èngghi ka'dinto lambâ' è tangghâl 17 Ramadan, Al-Qur'an ka'dinto toron pertama kali. Orèng Indonesia panèka para rabu bur-lebur nga'-ngènga'è. Al-Qur'an toron tangghâl 17 Ramadan, acara bân bulân Ramadan èkoca' Nuzulul. Orèng matè èkènga'è èkoca' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èèmodhi bhâbhârâ èkoca' Maulid. La, hal ka'dinto para rabu, insyaallah lakar menjadi tradisina orèng Indonesia sè berbeda. Mangkana sampè' malem mangkèn pas bâdâ pangajiyân. Abdhina tor-matora, ponapa sè èpadâpa'a mandhâr kaèdhiyâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èkangartè, bisa èamallaghi. Amin, tarètan. Amin, Allahumma. Pon. Ma' ko' sè dâ' iyâ kèna. Para tarètan, ri'-bâri'ân abdhina tapangghi bân sèttong orèng. Moy-tamoyan è sèttong tempat, abdhina kèng ta' nyebbhudhâ tempatta bân asmana orèngnga. Parappa'na moy-tamoyan, yu, alèngghi orèng ka'dinto bâk seppo pon, yu. Onèng jhâ' abdhina kèyaè. Kèyaè ngaghâ' Ustad Burung. Pas dhâbuna saka'dinto, "Huh, mangkèn kèyaè, pangajiyân ta' rang-korang, acara majlis shalawadhân ta' rang-korang, pangajiyân ka'dinto la' malem di mana-mana." Enca'na. Kaulâ mator, "Maksoddhâ?" "Bâh, èngghi, Kèyaè, mangkèn pangajiyân nèka pon ta' rang-korang, bân malem, shalawadhân, nèka, ini, itu, bân samacemma." "Bâ èngghi maksod sampèyan napa?" "Ta' onèng, jhân rosak maksoddhâ," can kaulâ. "Huh, ta' onèng." Pas adhâbu ta' onèng. Bâh. Èjâwâb, yu, bi' kaulâ, yu. "Sampèyan nèka ma' la nyala kantha." "Bâ maksoddhâ, Kè?" "Abâ, bâdâ pangajiyân nèka ghi' rosak, jhân tadâ' pangajiyân polè. Sakalè-kalè teppu' tangan dâ' iyâ rowa." Bâ ghâllu ra, can pèkkèr, arèya matè'na pasar, can. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, la kan èngghi, tarètan, la bâdâ pangajiyân bhâi ghi' rosak, mon jhân tadâ' pangajiyân, dhu jhân dhâddhi apa? Endâ' iyâ. Iyâ rosak, la mangkana para rabu. Kaulâ bân sampèyan panèka ètakdir dhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad, malem mangkèn hadir dâ' tempat ka'dinto, luar biasa. È dhâlem kaodi'ân panèka, para rabu, abdhina ajunan sadhâjâ ta' osa mo'-èmo'. Hui. Hui. Assalamualaikum. Sampèyan nèka kan kadhâng bingong jhughân. Maksoddhâ sè èkoca' rèng bhâghus nèka, Kèyaè, kadhi ponapa, Kèyaè? Mangkèn nèka jhâ' rèng kadhi ponapa, Kèyaè? Okoran bhâghus sampon la ta' ètemmo ron-karonna. La jhâ' rèng okoran bhâghus bân sampèyan nèka èokor bân ta' èmon pèkkèr. Makè sampèyan abhâjâng kèng pèkkèr èmo', ghâru èangghep ta' bhâghus bân sampèyan. Anapa? Abâlânjhâ'â ta' andi' pèssè, aro èangghep ta' bhâghus. Arowa la nyala kantha. Dâ' iyâ. Assalamualaikum. Okoran bhâghus nèka, para rabu, Abdhina ajunan sebagai orèng andi' akal, abdhina mau mengutip ponapa sè èdhâbuwâghi Wahab bin Munabbah sè dikutip dâri dhâbu lambâ' Nabbhi Daud nèka pernah èdhâbuwin bân Allah. Bârâmma dhâbuna? Bahwa dhâbuna Nabbhi Daud nèka, èbâca'a bi' kaulâ. Ijâ ta' apal, tarètan. Bângkè kan kodhu bâdâ kètabbhâ, tarètan. Bocona. Bâ, sè èapallaghi, yâ, tarètan, pèkkèran pon lang-ngèlangen, guys. Endâ' iyâ, sabârâng serbek, Ka'. Jhâ' rèng makè la acan sè ghellâ', makè la abâ' la apalla, mon bâk pataè budi bâk serbek rèng sabârâng, pèssè tadâ', serbek, Kang. Dhu, jhâ' hahaha padâ. Yâ, sè talka jârèya. Mon jhât la sabârâng, yu, è budi. Bâ, ta' parcajâ nemmo bhâi, jhâ. Asassa' kalambhi potè, ngala' ghângan èkakan embi'. Abâ' sossa ta' andi' pèssè nyarè jhâman dâ' rèng aberri'. Adâ' makè ngapallaghi, wah, ta' apal. Yâ, sakèbâ bi' kètabbhâ. Endâ' iyâ. Yâ, dina, ta' la pojhur nemmo kèyaè lolaè ngangko' sè talka jârèya. Para tarètan, mara kèdingngaghi, Ka', sapa sè ngoca' ta' ngapallaghi ghâllu, jhu? Panggusèr engko' marè. Mamataèn ka orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Ghâjâ, mon ta' sanèka ta' semangat, tarètan. Pon. Dhâbuna Nabbhi Daud nèka sanèka, can. "Haqqun 'alal aqili alla yashtaghila illa bi salasin." Mon jhât kaulâ bân sampèyan nèka orèng res-bârâs, ghenna' akalla, ghenna' bhâdhânna, ghenna' sè dhâddhi okoran samporna è dhâlem odi', akal samporna, bhâdhân samporna, maka orèng nèka ta' osa sibuk kecuali kalabân tello'. Hui. Bârâmpa? Tello'. Mon dâri tello', ajiyâ ta' patè berakal. Èncan Nabbhi Daud sè èkutip sareng Wahab bin Munabbah. Napa sè nomer sèttong? Mau tahu? Yuk kita dengarkan sebagaimana berikut ini. Sreng, sreng, sreng. Lakar laèn pangajiânna kaulâ, tarètan. Lha, kèng insyaallah sampèyan enga' nèka. Tello' nèka sè dhâddhi tojjhuwân kaulâ bân sampèyan. Napa sè partama? Tazawwudi li ma'adin. Orèng odi' nèka sè kodhu èsarè dhâlem odi' ghi ghânèka sangona patè. Sangona patè rèya, yu, bânnè nyango nasè' bundu'ân. Arowa nyango napa? Amal soleh. Amal sè bhâghus. Ta' osa bek-serbek bân sè laèn. Sè laèn ghâro sè maserbek ghârowa, tarètan, ghun la bâ-tambâ. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè palèng poko' dhâlem kaodi'ân nèka berusaha kaangghuy nyarè sangona patè. Kalangkong, Lè'. Apa rè, Lè'? Ètè. Aèng. Oh, iyâ, bhâghus. Kalangkong, kalangkong, kalangkong. Oh, aèng. Oh, lengkap. Para tarètan, kita lanjutkan. Dhâddhi sè partama, dhâbuna ka'dinto para rabu, dhâbuna Nabbhi Daud, partama sè kodhu dhâddhi pusat parhatèyanna kaulâ bân sampèyan èngghi ka'dinto nyarè sangona patè. Sè nomer duwâ', para rabu, kaulâ bân sampèyan nèka sè kodhu èsarè èngghi ka'dinto wa mu'natin li ma'asyin. Nyarè cara jhâlânna abâ' sè bisa odi'. Iyâ dâ' remma, alako. Iyâ dâ' remma sè bisa dhâddhi odi'. Kèng sè nomer tello' jhughân jangan lupa. Bârâmma? Èngghi ka'dinto wa talabi ladzatin bihalalin, nyarè sè nyaman kèng jhâlân kalabân halal. Hui. Assalamualaikum. La orèng nèka para rabu, jhâ' sampè' nyarè jhâlân sè nyaman, tapè jhâlân sè ta' halal. Kodhu nyarè sè halal. Mon sampèyan tello' nèka ètegghu', sampèyan ta' kèra serebbek. Ta' kèra serebbek, tan. Sèttong, abâ' siap-siap kaangghuy matè. Maka kodhu nyarè napa? Sangona patè. Nomer dua, karena abâ' bâdâ è dhunnya, hidup itu tidak ada askesnya, harus ada biayanya. Ya kodhu alako. Mangkana kaka' dhi bârâ' nèka, Ka', mangkat alako. Ngabâssaghi sampèyan nèka cè' lessona. Alhamdulillah, Ka', sampèyan bisa hadir. Dhâr sehatta sampèyan. Mabhunga'a matèmor nèka, tarètan. Ra'-para' tellas. Jhâ' kadhâng sè lakè' amit ka sè binè', "Ko' règhi' noro' Darusan. Ngatammaghi rèya kompolan." Pas sè binè' ngoca', "Iyâ, makè Darusan è bengko la padâ bhâi." Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Bahkan, yu, tapè enten bânnè ampèyan, kaulâ ta' ngoca' ka ampèyan. Bahkan sanèka, bâdâ orèng sè lakè' nèka mangkaddhâ noro'a kompolan NU, noro'a hataman, ta' èbâghi bân sè binè', pas ngoca' dâ' iyâ, yu. Sè lakè' pas ngoca', "Engko' règhi' noro'a hataman, Lè'. Jârèya ko' ta' alakowa jâ' satèya." Pas sè binè' "Ma' taghâr ta' alakowa. Ra'-para' tellas." Bâdâ sè nga' ghânèka, Ka'? Bâdâ napa enten? Ma' tako'. Bâdâ tadâ'? Jhâ' kobhurraghi, Ka', rèng binè' mon nga' ghânèka mon ta' ghâlâ matè. Bânggi kan mangkana. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngabâssaghi ampèyan nèka, Bu, ya Allah, ngabâssaghi ta' mangghâ kaulâ, Ka', sampèyan nèka. Jhâ' sampèyan nèka bânnè ta' alako, kèng la dâ' remma. Iyâ dâ' remma polè, Ka'. Mon jhât leddhu' jhendhârân nampes ka kalambhina. Sè lakè' alako negghu' bâjârân tompes èpamajâr otang binèna. Ya, ya, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Coma kaulâ bân sampèyan bulân Ramadan nèka, tarètan, jhâ' kaghâbây sèttong alasan kaangghuy ta' alako. Ajjhâ'. Ajjhâ'. Tettep. Karna mangkèn nèka, insyaallah, mon acaca orèng sakè', insyaallah nèng masakè' berkurang, ta' kèra, ten. Kèng congngo' règhi' la marè tellas, insyaallah bânnya' rèng atho'-krèntho' imbus, kula. La anapa? Karna ongghuna neng è bulân Ramadan nèka luar biasa. Kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, insyaallah èpasèhat. Nèka dhâbuna Kanjeng Ghustè, "Sumu tasihhu," apasa bân sèhat kabbhi. Amin, yo. Wuh, sè talka jârèya. Amin, Allahumma. Sehat. Coba nèka pon ngatang règhi' malem 29, la diputuskan isbat la tangghâl 1 teppa' ka, misalla pas teppa' ka 30 tangghâl. La ko' sapè la pat-calapèt. Aro la ngantang la. La bâdâ sè ta' nèng merro la gherigin. Arapa? Asam urat cakomat. Iyâ, rèng abhuka ka' tekka'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan sè bângèt abdhina amoljâ'aghi, maka kalabân tello' cara panèka, insyaallah kaulâ bân sampèyan bâtai. Sèttong èolangna bi' kaulâ, saya ulangi, orèng mon jhât samporna akalla, maka sèttong abâ' nèka kodhu ngaèmbâ, kodhu ngarèpot apa sè dhâddhi sangona patè. Nomer dua, abâ' nèka pajhât kodhu ngaèmbâ apa sè dhâddhi sangona è dhâlem odi'. Iyâ nyarè alako, makè ca'-oca'an ajâm, obu dâ' iyâ. La sè nomer tello', kaulâ bân sampèyan harus kenikmatan dengan cara yang halal. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan sè bângèt abdhina amoljâ'aghi, mangka kaulâ bân sampèyan è dhâlem kaodi'ân panèka, lebbi bulân Ramadan. Mon pas ta' mau menapa nyamana menggunakan kesempatan sè èparèngaghi Allah ka'dinto dengan sungguh-sungguh, rugi, yu. Yo. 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 Acaca dhibi' sè talka jârèya. Assalamualaikum. Maka ngèrèng kaulâ bân sampèyan jadikan Ramadan ka'dinto sebagai wahana, sebagai carana kaulâ bân sampèyan kaangghuy atobhât dâ' ka Allah. Bulân Ramadan nèka, yu, luar biasa, yu. Ghi' bhuru èdhâbuwâghi sareng kèyaè, mandhârân malem mangkèn teppa' malem Lailatul Qadar. Mon ngabâs kabâdâ'ân ta' onèng, ghi. Kèng ghellâ' è kanto ta' ojhân, canè tom è compo' dherres, yu. Bâ iyâ kolempa' rowa, yu. Bo'o, yu, pas bân ngèn-angènè, yu. Mangkana ka'ento nèka ta' ojhân, ca. Sèra sè nyarang ka'ento nèka? Allahumma sholli ala Muhammad. Acora' bâdâ sè nyarang nèka. Lah, para tarètan sè abdhina amoljâ'aghi, Maka mon pas bhendher ongghu malem Lailatul Qadar, mandhâr moghâ tèghellân amalla kaulâ bân sampèyan mandhârân èkapondhiyâ, mandhâr paraddhuwâ ka Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana ngèrèng kita gunakan mangkèn nèka kaangghuy atobhât dâ' Allah. Karna mon acaca kaodi'ân, yu, sapa sè ta' andi'â sala? Sapa sè ta' kalèrowa? Sakabbhiyânna orèng pagghun kalèro, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaulâ bân sampèyan nèka kodhu atobhât. Dâ' remma dhâ-tandhâna orèng atobhât? Nah, nèka, èbâca polè, Ka', bi' kaulâ, Ka', kètab, Ka'. Mbah, iyâ dinah jhâ' ngoca', "Dhu ma' bânnè apa lagi?" Huh, lah, bâdâ kèyaè ta' bânta' nga' rè. Mon ta' kèng ghun abâ' la, apes ko' ghi' buru mangkat teppa' ka anu, ka Sepalang. Ta' nyarè jhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tarètan, para ahlul hukama mengatakan bahwa kaulâ bân sampèyan nèka èangghep orèng atobhât, bân tobhâddhâ kaulâ bân sampèyan betul-betul èangghep sèttong tobhât sè mungkin paraddhu ka Allah. Maka dhâbuna ahlul hukama, "Innama tu'rafu taubatur rajuli bi arba'ati asya'a." Dhâ-tandhâna orèng atobhât nèka, tarètan. Oi. Assalamualaikum. Dhâ-tandhâna orèng atobhât nèka, dhâbuna ahli hikmah, para ulama, mon kaulâ bân sampèyan atobhâdhâ ongghu, maka empa' nèka kodhu èkalako kaulâ bân sampèyan. Mon pas kaulâ bân sampèyan ngako atobhât ka Allah, tapè sè pa'-empa' nèka ta' èkalako, tekkor sèttong bhâi, lècèk, ta' bisa, tobhâddhâ palsu. Endâ' iyâ. Palsu. Napa sè pertama? Untuk itu, mayu ngajhi ghâllu. Mara tennang, mènta'a noro' kemmè, noro' kemmè marè. Tennang, jhâ' sampèyan sè èdântos pèra' pantuna kaulâ, terros ghâjâ'ân kaulâ. Torè ma' lè bâdâ ollèna, tennang marèna. Mon ghun ghâjâ' marèna dâpa' ka compo' sampèyan kosè ngakak lagi marèna sampèyan nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Patennang, patennang. Budiyân marèna. Napa sè partama, dhâ-tandhâna orèng nèka èangghep atobhât ongghu bân Allah? Dhâbuna ahli hikmah, yang pertama adalah ahaduha ayyumsika lisanahu anil fuduli wal ghibati wal kadhibi. Orèng nèka yu èkoca' atobhât ongghu, mon bisa nahan lèsanna. Hui. Hui, napa nèka? Cocok, jhâ' ngoca' colo'. Mon orèng nèka bisa nahan lèsanna, alias ci' ucu el ulu matè keddhi, dâri sèttong, abâ' ta' bi-tobi abhânta, duwâ', abâ' ta' aghibâ'ân orèng, tello', abâ' ta' lècèkan. Oi, maka ngèrèng è bulân Ramadan, jhâ' bât-talèbât abhânta. Mangkana yu mon bâdâ kancana, bestina bâ'na rowa yu pas ghi' ngajhâk apa? Ah, tarèng ko' bâri' ko' sè ngalèro jhâ' dâ' iyâ jhâ' dâlem mara. Pas nyaot, "Sè dimma jârèya?" Nyaot sèttongnga, "Ma' bâ'na jârèya." Eh, mon bâdâ sè nga' ghânèka, yu, sampèyan jhâ' lajâ. Bulân powasa. Bâ enjâ' jhâ' kota'an, bâ, bulân powasa. Bâ iyâ jhâ' rèng konjâ' ghun ngabâlâ, bâ, bulân powasa. Iyâ dâ' remma rèya, mo-temmo marè tellas. Allahumma shalli ala Muhammad. Eh, ta' ollè acaca'an orèng, jhâ' bât-talèbât abhânta. Kèng jhât lakar, tarètan, menjadi orang nèka, sih menjadi orang, jân. Mon dhâddhi orèng nèka sè nyaman abhânta ghuru salagghâna, tarètan. La, dhâddhi kèyaè, dhâddhi panotan nèka kadhâng ta' nyaman. Anapa? Abhânta nèka èkèker bân orèng. Tablejjhuk sakonè', wah, ma' kaèna abhânta nga' jiyâ. Rèng kènè'en polè, iyâ kan? Loh, orèng napa nyaman nahan lèsan, ta' abhânta sè bân-sarombân, nèka berrâ'. Jhât nyamanan sè bân-sarombân. Dâ' iyâ. Iyâ, tapè dâ' remma. Maka di puasa, halo, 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 assalamualaikum. Dhu masa', tarètan, jhâ' la saarè bhenteng la lapar, dhu bâgi la ghu abhânta malolo dâ' iyâ. Mon ghi' bâdâ orèng kenceng abhânta, abâ'na ngoca' ngako atobhât, lebur bi-talebbi abhânta, bi-lebbi pas aghibâ abhânta'an jhubâ'na orèng. Pas ghi' atamba lècèk. Arowa lècèk sè èkoca' atobhât. Paham? Sampèyan onèng mon pon orèng lècèk. Sabu keccè' satalèyan. Ngalè somor ka dâjâna. Orèng lècèk mon sakalèyan, saomorra tadâ' ka orèng sè parcajâna. Ah, dâremma ya, lopot. Lopot. Ngalè somor dumor dâjâ. Saomorra tadâ' rèng parcajâ. Tepuk tangan, ra, dâ' iyâ. Èrè kan ghâmpang acaramah, apa engko' abit sè ngapallaghi, ya? Ya, la lopot ghi' buru. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi sampèyan ta' lebur ghun karo sè nyalèya. Hah, ta' lebur, jâ'. Rowa sè talka jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhârna'aghi, jhârna'aghi, dhâddhi tandhâna orèng atobhât nèka èngghi ka'dinto sè partama, kodhu yumsika lisanahu minal fuduli wal kadhibi, wal ghibati wal kadhibi. Jhâ' sampè' lècèkan, jhâ' bi-talebbiya bhânta, bi-lebbi jhâ' ngacaca'an jhubâ'ân orèng. Orèng mon pon la ètegghu' nèka, insyaallah ghânèka salah satu dhâri bâgiyân tandhâna orèng nèka atobhât. Dhâr ètarèma tobhâddhâ. Pon. Sè nomer duwâ', tarètan, sè atobhât nèka betul-betul tobhât bân insyaallah kaponji bân Allah. Dhâbuna ahlu hikmah, "Watsani alla yara li ahadin fi qalbihi hasadan wala aduwatan." Orèng nèka kodhu tidak boleh neng è atèna nèka bâdâ rasa salèng moso napa polè bâji' dengghi. Ta' ollè. Orèng mon ghi' bâdâ rasa amosowan è atèna, ghi' bâdâ rasa dengghi ka tatangghâna, ghânèka lècèk èkoca' tobhât. Mangkana ayo, woi, bok, bok, bok. Ka'dinto dâ' iyâ, wa, yu. Hoi, dhu jhâ' ka kèyaè bân, yu, jhângghâl dâ' iyâ. Kalakèna polè bân, yu. Ya Allah, dhu ma' sabbhâr, wa, sampèyan, Ka'. Yo. La, dâ' iyâ. Sènga' kaulâ bân sampèyan ta' ollè neng è atèna ka bâdâ pegghel. Ya memang berat, tarètan. Guh, ya tapè, yu, mon la abâ' kadhungè la sala ya orèng, yu, ya jhât berrâ', yu. Padâ, yu. Mon la èca'-koca'è marè, ètahan sakalèyan iyâ, dhu, macaca abâ'na. Cermet kè, kowa. Èngghi, jhât, yu. Tatangghâ. Tarètan, kadhâng, wuh, bilâ ghâlâ perrèng, bilâ perrèng ghâlâ. Bilâ orèng bhâlâ, mon bhâlâ orèng. Iyâ, caca mon pon nga' ghânèka, pegghel ta' pegghel? Tatangghâ, iyâ, caca bi' tatangghâ sampèyan. Mon tatangghâ rèya, yu, ma' tao bân, yu, Pa' Agus kadhibi'ân, kadhâjâ'ân ngowan empè'. Gus mabhâghus ya adâ'na budiyân nyambi thè'. Naè' andhâ bânnya' kalana, sala potong bânnya' pakona. Andi' tatangghâ dâ' pangrasan marè tolong ta' bhâghus bhântana. Wa' la molèya sè talka jârèya. Ma' la molèya bân, yu. Ghun èkoca' dâ' iyâ la ngambul. Molè, Ka'. Duson. Ya Allah. Ma' ngambulân dâ' iyâ rèng dhiyâ. Enjâ' mellè pentol, can, mellè pentol. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, tidak boleh neng atèna kaulâ nèka ghi' pegghel, ngoso', cermet, rasa amosowan nèka bâdâ. Maka, mon kaulâ bân sampèyan ngako atobhât, tapè è atè ghi' bâdâ rasa amosowan, ghi' bâdâ rasa dengghi, cermet mon orèng senneng, ghânèka lècèk. Naudzubillah. Mandhârân èkawarisâ sadhâjâ bisa'a ngalakonè sadhâjâ. Mandhârân èpasalameddhâ dhâri sèpat hasud bân adawah. Amin, Allahumma. Pon. Sè nomer tello' tandhâna, tarètan, orèng nèka èkoca' atobhât ongghuwân. Manabi sè nomer tello' ka'dinto bisa èlakonè, "Wassalisu ayyufariqa ashabas su'." Orèng nèka kodhu bisa melepas teman-teman. Besti-besti jhubâ'na sampèyan ghânèka harus dilepas. Sè ngajhâghân abâlânjhâ ta' amèt ka lakè, jhâ-lejjhâ ghânèka. Bâdâ sè nga' jârèya? Ma' bâdâ kana'. Mon bâdâ orèng ngata jârèya, yu, jhâ' ghi' lagghu kancaèn. Ta' langkong, ta' langkong. Mon orèng nèka ghi' kencengngan apolongan bân kanca sè jhubâ', sè ngajhâghân ka jhubâ', ghi' lebur apolong, bahkan norotè kajhubâ'ânna, kaulâ bân sampèyan ngoca' atobhât, lècèk. Lècèk. Karna jhât sè èkaterro kaulâ bân sampèyan kadhâng ternyata bânnè kèng tobhât. Napa? Terro pèssè. Ongghuwân, kan? Iyâ, kaulâ tanya, ampèyan terro ètarèma tobhât napa terro pèssè? Lècèk. Neng-neng, Ka', neng-neng, Ka'. Mon ka ampèyan kaulâ ta' kèra bângal, Ka'. Sampèyan nèka terro ètarèma tobhât napa terro pèssè? Lècèk. Terro pèssè. Torè mon jhât terro ètobhât sampèyan sanèka. Saompama, saompama, bâdâ pertanyaan, jawab jujur, jangan pernah ada dusta di antara kita. Neng-enneng jhâ' asik-asik. Sampèyan matè lagghuna maso' sowarghâ, matè 10 taon maso' sowarghâ, mèlè kamma sampèyan? Lah kan, ta' la mèlè 10 taon, kan? Sanèka torè, sampèyan odi' lagghuna andi' pèssè samiliar, 10 taon aghi', 10 miliar, mèlè kamma? Mara-mara èolanga. Lagghuna odi' sampèyan è dhunnya andi' pèssè 10 miliar, 10 taon aghi' odi' 10 miliar, mèlè sè lagghu napa 10 taon aghi'? Sapa sè ngoca' 10 taon aghi', jâ? Ma' lècèk. Ongghuna sampèyan terjebak dengan bahasa sendiri. Ongghuna sè èkaterro sampèyan terro lagghu. Anapa? Jhâ' sè èkaterro bânnè kèng tobhât, sampèyan terro pèssè. Betul? Ya kan? Ta' la betul ongghu, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan sè abdhina molja'aghi, abâli polè dâ' ka pangajiân, maka kaulâ bân sampèyan nèka tarètan, sè nomer tello', mon jhât atobhâdhâ ongghu, hindari ca-kanca sè jhubâ', sè ngajhâk jhubâ' ka kaulâ bân sampèyan. Pon, jhârna ghi? Pon, mandhâr bâdâ manfaatta. Sè nomer empa' sè terakhir, dhâ-tandhâna orèng atobhât nèka tarètan. Tobhâdhâ ongghu-ongghu atobhât dâ' Allah, maka è ka'dinto dhâbuna ahlul hikmah, "Warrabi'u ayyakuna musta'iddan lil maut." Orèng nèka kodhu siap kaangghuy matè. Bânnè sanèka, tarètan. È dimma bâdâ rèng siap matè? Tadâ', tadâ'. Makè sè neggu' mik padâ ta' siap matè. Kèng mon mempersiapkan diri kaangghuy matè, ya pola. Pola kanto bâdâ sè siap matè? Tadâ'. Lècèk sè pas ngoca', "Makè la amal robuna polè bâdâ tadâ' amal la." Tadâ', bâdâ ghi' terro ngaèla jhâghung. Mandhâr bâdâ salamet sadhâjâ. Mandhâr èpabârâsa salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon, jhârna ghi, jhârna ghi. Musta'iddan lil maut. Kodhu yap-siap. Abâ' nèka mempersiapkan diri untuk napa? Matè. Kemudian ètambâi nadiman, kasta. Mon sampèyan alako dhusa ta' kasta, ghânèka bânnè tobhât. Kodhu bâdâ rassa kasta neng è atèna. Sèngghâ napa? Mustaghfiran lima salafa min dzunubih. Pas nyo'on sapora atas sadhâjâ dhusana. Dan yang paling akhir, mujtahidan ala ta'ati rabbih. Pas taronggu è dâlem ta'at ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sampèyan siap kaangghuy matè, mempersiapkan diri, kemudian kasta asapora ka Allah, kemudian polè napa? Kaulâ bân sampèyan taronggu è dâlem ta'at ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah nèka bagian dari sè betul-betul èkoca' tobhât. Mandhâr bâdâ'â manfaatta. Bârâmpa can orèng atobhât tandhâna? Sapa ngoca' tello' jârèya? Ya, adâna, bân? Pangkocek engko' règhi. Jâ' engko' ghi' ta' molè, kana ya' la tekkor. Tandhâna rèng atobhât sanapa? Sèttong. Duh, berrâ', yu, arèya. Patang ngoca' lesso dhâddhi ghuru. Arè, molang, rè, sabellessaran, rè, malarat, rè, kan? Molang kakè lengnga' jârèya. Iyâ, ghi' ta' molè kèyaèna la ta' tao. Yang pertama, abâ' ajâgâ lèsan, jhâ' lècèk, jhâ' bât-talèbât bânta, jhâ' ghibâ'ân. Oh. Nomor dua. Duh, ya Allah. Memori penno, can. Mandhâr bâdâ'â manfaatta. Mandhâr bâdâ'â manfaatta. Nomer duwâ', jhâ' sampè' andi' rasa parmosowan bân dengghi ka tatangghâ. Tello', kodhu bisa misa dhâri ca-kanca sè. Nomer empa', kaulâ bân sampèyan nèka kodhu mempersiapkan diri matè kasta bân asapora ka Allah, taronggu è dhâlem ta'at ka Allah. Mandhâr bâdâ'â manfaatta. Amin, Allahumma amin. Pon, 56 menit berlalu dari jam 9 malam. Itu artinya ampon lebbi satengnga jam. Nah, terros? Mongghuwân? Pon. Sè palèng akhir. Bâ iyâ dinah makè sè terakhir, abit rèya. Arè sampè' marèn sè terakhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè mungkin berkaitan dengan peringatan Nuzulul Quran, bahwa kaulâ bân sampèyan nèka, ayo sebagai orèng sè èberri' nè'mat bân Allah èpajâpo' bulân Ramadan, sebagai orèng sè betul-betul èpasamporna akal, tello' jhâ' loppaè, sèttong abâ' kodhu. Dhâri majâ'ân? Dhâri majâ'ân? Sangona pa. Nomer duwâ', nyarè biayana, oh, nyarè sè nè'mat kalabân cara sè halal. Pon, sè palèng akhir sanèka. Nèka sè nyampang ghi' bhuru kaulâ ingin menyampaikan, nèka kan pondhuk Ramadan. Ka'dinto ampon banyak dilupakan. Ini erat kaitannya dengan pendidikan, erat kaitannya kalabân nasibbhâ na' potona kaulâ bân sampèyan. Tadâ' sè masalekko ka orèng towa alebbiyân dhâri ngasossa na' poto. Betul? Maka kaulâ matora dâ' ajunan, halo, halo, tarètan, ma bârâ', ma tèmor, halo, assalamualaikum. È dhâlem adidik na' poto kaulâ messenna bâdâ duwâ'. Sèttong, sambhungngaghi sanadda ka ghuru. Duwâ', sènga' ana' nèka harus mendapatkan apa yang didapatkan di pondok pesantren. Duwâ' nèka torè bahas palanjhâk. Mènta kol 3, kol 3 nèka marè. Assalamualaikum. Kaulâ ingin mengatakan sanèka. Di akhir zaman, kaulâ bân sampèyan, abdhina ajunan tarètan, pasèra sè ta' terrowa andi' ana', na' poto sè soleh-soleha? Sadhâjâ terro, betul? Kèng ghun kadhâng antarana usaha bân pangaterro nèka ta' cocok, asanta'an pangaterrona bân usahana, betul? Lah, mangkana kaulâ matora mangkèn. Neng akhir jhâman nèka para rabu, bânnya' orèng nèka ghun terro ana'na padhâddhi ana' sè soleh, kèng kadhâng loppa abâ'na nèka sebagai rèng towa, dâ' remma ana'na sè bisa dhâddhi ana' sè soleh. Yu, abdhina mator panèka, yu, abdhina mator ka'dinto, Ka', bânnè wa-matowa. Padâ berrâ', Ka', abdhina jhughân pon pa'-empa' ana'. Pa'-empa' berrâ' lakè' kakabbhi. Mat Sabar, Mat Syukur, Mat Ikhlas, Mat Tawakal. Siapa? Mat Tanjor, ya. Ya, mandhâ iyâ, deh. Pas Mat Tanjor soro acarok. Pula teppa' ka. Hu, ya Allah. Binèna sapa jârèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' bâdâ aèng sem-sem. Tarètan. Abdhina matora sanèka. Bahwa mangkèn nèka bânnya' orèng ghun tao masakola ana', tapè ta' tao adhebbhâ masakola ana', mamondhuk ana'. È dhâlem kètab-kètab kona sè tèpès, sè tebbel èjellassaghi, kèng bânnya' èkaloppaè. Kodhu sambhung sanad, maksodda jhâ' nèka, yu. Jhâ' ghun lagghu pottrana sampèyan sè soro adhep ka ghuruna ana', tapè sampèyan sebagai wali morèd nèka kodhu andi' adhep ka ghuruna ana'. Lo, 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 jhâ' andi' akopa', bânnè adduwân dhârâ rèya. Lo ghâllu, lo ghâllu. Sanèka, kaulâ ngabâssaghi blennek nèka mangkèn. Anapa? Sakalè ajunan aghuru, maka ini tetep sambungan nèka sampè' matè, tarètan. Sampèyan kadhung aghuru, kaulâ tidak akan menyebutkan yang manapun. Ajunan aghuru ka madrasah ka'dimma bhâi, lebbi malem mangkèn ajunan kan nèka lho. Darul Huda, pondhuka Al Huda nèka madrasana. Ajunan sè ampon asakola, sè ampon mondhuk ka'dinto, maka dhâri odi'na sampè' matèna nèka acanthèl, tarètan. Adâ' la, sial mon satèbân. Sial mon satèbân, iyâ, deh. Dâ' remma, karna sè bânnya' mangkèn, sapora, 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 sapora. Padâ ta' ollè ngoso'an, padâ ta' ollè ngambulân. Yo, ana' abdhina jhughân èpasakola neng è ghuru Alif abdhina. È ka'dimma abdhina dhimèn sè pernah manèmbâ èlmo, ajhâr usolli fardhu dhuhri, sèpat sè wajib kaangghuy Ghustè Allah, ka'dinto madrasana abdhina dhimèn mangkèn jhughân dhâddhi madrasana ana'. Lambâ' abdhina dhâddhi santrè, mangkèn abdhina jhughân dhâddhi wali morèd. Anapa? Ana' maso' neng è ka'dinto. Nah, yang harus dilakukan apa? Sènga'. Orèng napa ghi? Santrè nèka para rabu kodhu ngako, kodhu ngadhep. Bânnya' nèka mangkèn orèng ghun ngako kèng ta' ngadhep. Nèka bhâsana ghuru alif abdhina almarhum almaghfurlah Kiai Najiyah, Kiai Ahmad Haji Hidayatullah. Satèya rè, Cong, bânnya' santrè ta' ngako, ta' ngadhep. Iyâ bâdâ ghun sè ngako kèng ta' ngadhep. Sala sèttong sè palèng terjadi nèka di mana-mana, sampèyan jhâ' pas langsung marebbhu ka madrasah. Jhâ' patèyaghi ka madrasah, bhunten. Peran ajunan jhughân penting. Kontrol pottrana sampèyan. Ampèyan ma' onèng, ma' lè paham èngghi, sapora, sapora. Sè palèng aghânggu mangkèn nè kan HP, nè. Mangkèn ta' la neggu' HP, kan? Iyâ, kan? Ta' la neggu' HP nè, kan? Bân ma' tao, yu. Tang ana', yu. Arèya sampè' satèya bân binè bahkan, engko' binè, madhi ana', yâ. Tang ana' rè bân engko' ta' mellèyaghi HP. Iyâ, ko? Ta' la sèra pèngghu, kan? Sapora, tarètan. Bânnè kèng ta' kellar mellè HP. Sè ka'emma sè ta' kellar mellè HP mangkèn. Padâ kellar. Kèng ghun nèka. La pas buktèyaghi mon pottrana sampèyan èpaneggu' HP, bânnè ghun kettokan tanang, kettokan lè'èr. Ta' kèra dhâddhi apa jâ. Sakalè-kalè tepuk tangan, dâ' iyâ rowa. Kèng berrâ', tarètan. Anapa? Ana' bilâ noro' bunte' ana' tatangghâ nyongngo' HP. Sakè', yu. Atè rè sakè' ko', yu. Bân tang binè ko' sakè'. Engko' madhi entar ka ana'. Binè, tang HP iyâ sèttong rèya ghuna rèya rè, arè. Binè, ta' èpaneggu' HP. Kèng la abit dâ' iyâ, mattowa mellèyaghi. Iyâ, mattowa bânnè layar sentuh, can ko' layar genjâ. Jhâ' mongghu nè padâ iyâ ta' akellep. Iyâ, enjâ', kèng adâ' la tè-matèyan ètorot engko' dâ' iyâ kadhâng. Maksud apa? Jangankan ana', binè ta' mellèyaghi. Kaulâ sèttong, yu, HP nèka sèttong kaulâ. Sampè' mangkèn ghânèka, Bâ', iyâ, jhâ' engko' dines, yu. Endâ' iyâ. Dhâddhi HP rè jhât sèttong, èsabâ' jhâlita ko' dâteng pangajiân. Tang binè bisa mokka' HP, HP rè bukka', enjâ' ta' arapa. Jhâ' rèng ko' ta' narèma, iyâ, palèng ghun rèng nelpon, apa, dâ' iyâ rowa. Bân narèma telpon, enjâ' engko' ta' ngètek ka bâbân korsè. Lah, kan bâdâ, Ka', makè ghun narèma HP pas nelpon dâ' iyâ. Ah, jhâ' nelpon satu. Iyâ. Arè la bâdâ, la bâdâ, la. Sè kemma sè akopa' rè, mara. Kaulâ bhunten. Sampè' mangkèn HP, adâ' binè ta' èwot password, adâ' èsabâ', ètengghu, adâ', adâ' apana. Iyâ, jhâ' rèng dines engko', yu. Ma' bânjri. Assalamualaikum. La, è dâlem kaitannya hal ka'dinto para rabu, sènga' abdhina makè tiada ajunan. Sambhungngaghi sanad kowa ropana sanèka. Mon ta' ghâlâ'â totok sakola'an ka'dinto para rabu, patotok. Hoi. Patotok. Ajunan sè asakola ka madrasah A, patotok neng ya A. Ajunan sè asakola madrasah B, patotok neng ya B. Nèka akhlak, nèka adab tata krama. Karna mon lambâ' ghi' tadâ' madrasah, arowa yu cokop ta' cokop èlmo asakola rè, can ghuru rowa ètondhung. La, la, molè kakè, molè la. Dâ' iyâ mon lambâ', karna tadâ' formalitas. Mon satèya kan bâdâ formalitas, bâdâ ibtida, bâdâ PAUD. Dâ' iyâ. Bâdâ PAUD, bâdâ ibtida, bâdâ sanawiyah. La, carana, yu, ketika sudah selesai, sampèyan nèka nerrossaghi ana' mondhuk, sampèyan jhâ' ngamèttaghi ana'. Sampèyan nyo'on du'a ka ghuru. Iyâ, nyabis sampèyan. Nyabis. Kaulâ onèng, sampèyan nèka padâ bi' ghulâ, padâ rèng ta' andi'na. Nyabis ka ghuru nèka, ta' osa nya'-bânnya', 5 juta. Ai. Bâjâ dâremma. Nyabis 5.000. Ta' ollè rektor jârèya. Cabis aghi', pas dâ' iyâ carana tatakramana. Nyabis aghi', ana'na pacabis, yâ terserah mon bâb rèng ko' ghâjâ'. Panyabis ka ghuru atorraghi, "Kèyaè, Nyaè, abdhina mator sakalangkong, bân nyo'on ridha du'ana ajunan ka na' poto abdhina. Sakèrana èyèdhinè ajunan, abdhina terro ngamriyâ barokah dâ' pondhuk A, dâ' pondhuk B, ana' abdhina èpamondhughâ." Kodhu dâ' iyâ. Ngèdhing, yo. Cengngeng. Paham, ya? Kaulâ nga' nèka, sapora, yu, kaulâ nèka bânnè ghun bânta, èpraktèkaghi bi' kaulâ mangkèn, jhâ'. Kaulâ, ana' kaulâ, yu, sampè' mangkèn, kaulâ mator. Kanca-kanca kan kadhâng mangkèn pon osom. Asakola, bâdâ mondhuk Ramadan, la temmo panoro' kursus kawan dâ' emman. Padahal neng è madrasah dhibi' bâdâ. Itu sebenarnya idza kepada guru, idza ke pengasuh, idza ke ustad sè laèn. Nyakè'èn rowa sè talka. Sina mor-kemor pegghel ko' jhât mon bab rèya. Karna mangkèn nèka mon èro-toro' dhâgghâ' ngalama' masyarakat nèka. Lha, pas terro èlmo sè manfaat. Wih, dimma ta' kèra tatemmo bân manfaat, bun-bu'at pèra' ghun. Assalamualaikum. Kaulâ mator nèka, yu, kaulâ ngoca' ka ana', "Cong, yâ ka mat sabar, mat syukur, bân mat ikhlas, mat tawakkal." Arèya enjâ' serius, yu, jhâ' bân ta' entara tèlè', sè talka. Ta' entara tatèlè', jhâ'. Yo, ayo, ayo, bâlâ, jhâ' sè aghâbây ta' la-bâlâ. Dhu, ta' ngèdhinga kabhâr dâ' iyâ. Jhâ' Kè Imam la binèna la lahir polè dâ' iyâ rowa. Sè pas ta' katè, hu, sè talka jârèya. Kaulâ ngoca' jhât ka ana', "Sènga' yâ, Na', Cong, ko' bânnè ta' tao." Engko', Cong, sakolana abdhina èngghi. Namanya Madrasah An-Najah Al-Lailiyah. Pangasuhna almarhum almarhumah Kè Najiyah, mangkèn Kè Maimun sareng Kè Toha. Kaulâ mator, ru-ghuruna rowa, yu, ru-ghuruna sè bâdâ, arowa jhât la tang red-mored engko', karna engko' ngajhâr kèya neng ijiyâ. Ini saya sampaikan dalam rangka apa? Tidak dalam rangka apapun, hanya untuk meluruskan dâ' remma adab tatakramana wali morèd ka ghuru, santrè ka ghuru nèka tetep èjâgâ. Karna mangkèn nèka mon dibiarkan, bahaya. Karna pellessa atèna ghuru rowa, yu. Mangkana kaulâ tako' mon ghuru. Nèka kaulâ tako' ka rèng towa, ka ghuru, sampè' mangkèn kaulâ laèn. Mangkana kaulâ nèka nga' nèka lep-kelleppan, mella' nèka. Tako' è adâ'na kaulâ nèka bâdâ sè pernah èkaghuru bi' kaulâ. Abu jhâ' cem-macem ko' pas ngetter, yu. Lho, orèng mon ta' tao ka barokana ghuru, ta' pernah ngarassa'aghi manfaat barokana ghuru, iyâ ta' tao jâ', yu. Bâ'na ma' tao, yu, engko' sè nga' rèya, yu, mon ta' kèng sèttong, du'ana rèng seppo duwâ'. Duwâ', barokana ghuru Alif. Tello', barokana An-Nuqoya Lu'-Ghulu'. Empa', barokana Nahdlatul Ulama. Engko' ta' kèra èonjhâng dâ' ka Al-Huda, tarètan. Sakalè-kalè tepuk tangan dâ' iyâ, ro. Mangkana nèka kodhu jâgâ, ka ghuru nèka kodhu jâgâ. Artèna napa? Dengan bahasa sambung sanad. Paham, ghi? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kodhu ngako ngadhep. Paham? Mandhâr bâdâ manfaata. Sampèyan nèka ta' osa ngurusin ghuru. Kadhâng kan nga' nèka sè dhâddhi masalah polè. Ana'na palèman ghu-lagghu, kadhâng ta' èajhâri, kan nga' nèka. Sampèyan mon ngurus ghuru ghânèka sala. Ghâruwa pon tugassa yayasan, tugassa pangasuh. Sampèyan ta' osa ro'-noro' ghânèka. Di berbagai madrasah, abdhina mator kadhi ka'dinto, para rabu, tidak untuk apapun selain dari malorosa akhlakka, tatakramana morèd ka ghuru, tatakramana wali morèd. Ghuru ta' osa urus ghulâ bân sampèyan. Hatta kaulâ nèka, yu, kaulâ andi' bâgiyân ngajhâr. Kaulâ nèka jhâ' ta' ngajhârâ ana' kaulâ, bâ, èpèyèr-pèyèr engko' ro mangkat. Mangkat! Kadhâng atanya kèyan, "Bâ'na ta' ngajhârâ, Pa'?" Jhâ' nya'-tanya'an, mangkat. Soro mangkat bi' kaulâ. Kenapa? Karena tugassa ana' nèka asakola. Lah, mangkèn kan kadhâng bilâ ana' ta' patè èajhâri, pas segghut ghuruna tadâ'. Kan pas wali morèd kadhâng pas ngurus, kan? Ini terjadi bânnè ghânèka maka semuanya pon. Torè, ngèrèng, abdhina ngajhâk dâ' ajunan. Ka'dinto tatakrama, tarètan. Abdhina sè mator ka ca-kanca, ka ca-kanca ghuru, ka nyor-junior. Engko' mon ghun urusan madrasah jârèya, mon ta' kèng ngamri barokana engko'. Ghâbây apa tang ana' èpasakola'ana neng madrasah tol-mettol jârèya, ca'na kaulâ. Tapè engko' yakin, barokana sè tol-mettol rè, iyâ pas dhâddhi nga' rè-arè. Iyâ. Alhamdulillah. Iyâ, rokon la teppa' tatakramana, insyaallah, tarètan. Bân okoran dhâddhi barokana èlmo nèka bânnè pas èokor dhâddhi kèyaè, dhâddhi pejabat, dhâddhi rèng kaya. Enjâ', jhâ' okor dhâri ghânèka. Mon pas sè koca' orèng bhâghus barokah dhâddhi penceramah. Iyâ, mon pas dhâddhi penceramah kabbhi, sapa sè ngonjhâng engko', guys? Ndak iyâ. Kan ta' paju kok, Pak, guys. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bâdâ manfaata. Jhârna' ghi, jhârna' ghi. Nèka penting, bân panèka èdhâbuwâghi è dhâlem kètab Al-Bidayah, nèka ghun sarah lengkap nèka. Kaulâ bân sampèyan nèka kodhu ngastètè mon ka ghuru. Sampè' mangkèn, tarètan, kaulâ panèka ana' mon bâgi'na asakola mangkat. Kadhâng jhâ' ta' maso', iyâ dâ' remma. Mon jhâ' la abâ' rè kadhâng jhâ' ta' ngajhâr, la padâ sibuk dâ' iyâ. Kèng bhunten, ana' pagghun tettep kodhu mangkat asakola. Pon. Intina, sanad nèka kodhu asambhung, jhâ' sampè' kaulâ bân nèka kemudian ta' ngako, ta' ngadhep ka ghuru. Mandhârân sadhâjâ èsapora'a sareng Allah. Pon, nèka sè partama. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kodhu sambhung sanad. Dhâggi' ana' bilâ mondhughâ, amèttaghi dâlem rangka bânnè amèt kaangghuy èpondhut, bukan. Tapè mohon idin, ana' abdhina èpangambriyâ barokah, jhâ' la dâ' tabâta, jhâ' la dâ' lu-ghulu, karna ropana ka'dinto sanad kaèlmowan nyambhung ka tabâta, insyaallah jhughân nyambhung ka lu-ghulu. Èyatorè sampèyan. Dengan cara ghânèka, insyaallah kèyaè ngèdinè, abdhina kèyaè, abdhina ustad, ka bâgiyân tad-ustadda, nyo'on sambhung du'ana, ridhana, bân nyo'on saporana ana'. Ana' abdhina ustad, èpangambriyâ barokah, la lu-ghulu, èpangambriyâ barokah ka tabâta. Mon ka kèyaè, tambâi sampèyan, sakèrana èyèdinè sareng ajunan, ana' abdhina èpangambriyâ barokah ka tabâta, misalla. Pagghun, Kèyaè. Oh, iyâ, iyâ, bagus jârèya. Tapè bilâ ampon lasta, mandhâr moghâ bâdâ'â manfaata. Pon. Yang kedua, la pakellarèn madrasah, pakellarèn pondhuk, santrè èajhârin kalabân cem-macemma disiplin èlmo, dâri akhlak, adab, tatakrama, bân èlmo-èlmo aghâma, tapè begitu ana' nèka palèman, dia tidak mendapatkan suasana dhi-kadhiyâ neng è pondhuk, dhi-kadhiyâ madrasah, parcoma. Ta' osa kettokan tanang, kettokan lè'èr bân kaulâ, ta' kèra, tan. Mangkana dhâbuna kèyaè ghellâ' rowa warning. Sènga' ajâgâ ana', bân ma' tao tang ana' sè towa'an mondhuk la, yu. Tao, bilâ molè, yu, ko' sossa, yu. Sossana arapa? Tako' engko' tabâbâs. Jhât ongghuwân. Tabâbâs ongghu. Ajâ, ha, ha, ha. Oh, live streaming, ya. Saporana, tarètan. La pabâdâ dusta-dustana rowa. Kaulâ kadhâng tabâbâs la jâgâ bân bini, jâgâ. Boh, dâmma, sabâr, maka anu la. Ghellâ' la, Can. Yâ, rèng kaulâ bâdâ duwâ', è bârâ' pabhâjângan, è tèmor maso' ka jeddhing lowar. La kalowar kaulâ kan, maso' è tèmor, enten ta' maso' ka è bârâ' kaulâ. Amon pas maso' kassa', è sènggu kèng pon ghi' ta' marè, tarètan. Ya, sapora. Ini penting saya sampaikan dalam rangka napa? Untuk mendidik anak. Mangkana, la pakowatè neng è pesantren. Tapè suasana sè neng è compo' ta' padâ bân pesantren, tadâ' lodrugghâ. Dalam artè nèka lho, sanèka. Halo, halo, assalamualaikum. Sampèyan, Ka', matèmor bân mabârâ' nèka penting suatu saat jhâ' osa bâdâ lodrugghâ. Maksodda salèng dhukung, wah. Jhâ' sè canembu'en. Marè, sè mangkadhâ tarawih. Sè canembu'en. Pas nyaot sèpan. La dinah jârèya kabhâreng engko' règhi', jâ la na'-kana' lesso. Ghi' buru jârâ-jârâ pasa, apa? Lho, mon nga' ghânèka, Ka', positif nèka. Ta' kèra, ten. Maka dâ' remma carana, pakompak. Ketika bapak misal aghigir, sè mangkadhâ tarawih ron, dhuli ron. Roni misal. Bâdâ Roni. Mohon maaf, kesamaan nama tidak disengaja. Sè mangkadhâ ka pondhuk Fendi, seumpama. Bâdâ, bâdâ. Ma' bâdâ. Sè mangkadhâ ka, anu, ka mosolla, sè mangkadhâ ka masjid, sè tarawih. La, arowa, embu' kodhu ngabâlâ. Fen, sè mangkadhâ, Fen, bâ'na la tao, Pan. Mon ta' ètokol marèna bân eppan bât, "Mangkat, Fen, mangkat, Fen." Iyâ, jhâ' rèng kadhâng pas ghun embu, kadhâng pas ta-mataèn. Dhu, ma' ghun tao nyoro kana', dhibi' ènra. Bâdâ, bâdâ ngaè jârèya. Eh, ma' bâdâ. Jhâ' dâ' iyâ. Kaulâ è compo' nga' ghânèka, sampè' mangkèn kaulâ bân binè nga' ghânèka, ana' nèka lho. Eppa' nèka sebagai orèng sè dhâddhi kiblat è dâlem napa nyamana, napa nyamana sè kennèng tèndhâ, figur, embu' nèka lakar kasih sayang. Mangkana sè sukses rèng towa, mon pas ana' pas ngoca' dhâggi' mèng ètanya'aghi, "Fen, cita-citamu mau jadi apa?" "Engko' terro enga'a eppa'." Wah, sip ghâriyâ. Tanya'aghi apa lakona eppa'na. Ah, sip mon nga' ghânèka. Berarti sukses menjadi figur kaana'an. Lah, mangkana kaulâ bân sampèyan nèka, Ka', abdhina matora, sè nga' nèka sè berrâ'. Orèng kadhâng ghun tao carana, hu, jhâ' rèng madrasah, madrasah. Ghâruwa aslina tugas sampèyan, bânnè tugas pèra' ghuna bânto. Ndha iyâ. Ana' kaulâ sè pa'-empa' nèka, tarètan. Kaulâ pernah carèta lambâ', kaulâ manabi ta' kalèp, kaulâ ghi' enga'. Kaulâ nèka nangès, tarètan. Ketika ana' kaulâ sè nomer sèttongnga nèka, tarètan, tolèsna pon ghântheng, pon onèng, duwâna bhâjâng, bahkan ngajhi, "Wa bil akhirati hum," kaulâ tiba-tiba ampon lancar, tarètan. Kaulâ nangès, "Cong, Na', sapa ghuruna bâ'na, Na'?" Nangès kaulâ, mon sampèyan. Ya, ghuruna kadhâng ta' nemmo bhendher sè talka jârèya. Eh, mandhâr moghâ bâdâ'â manfaata. Kaulâ bânnè asandiwara, kaulâ bânnè rang-ngarang, ka'dinto mandhârân sadhâjâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat barokah. Enga', ana' kodhu ngaollè suasana sè padâ bân neng kanto. Ini penting, dua hal nèka, bhâi. Wuh, mon paghi' èlanjhângè, kemma sampèyan kodhu andi' amalan sè wajib, duwâ'âghi ana', dâ' remma ana' nèka bân arè kodhu dikomunikasikan. Woh, berrâ', jân. Mon jân èbârbâr kabbhi èlmo nèka, tapè dhigghâl pon, èkala' èrèt-rèttegghân sakonè', cokop duwâ' nèka, mandhâr bâdâ manfaata. Mangkana rè-bân arèna ana' nèka kodhu komunikasi sampèyan, bhântaèn ana'na sampèyan. 24 jhâm sampèyan kodhu nyacaè ana'. Jhâ' ghun-laghun neng-enneng malolo. Eppa', ampèyan, Ka', sanaossa cè' sibun, Ka'. Bhântaèn ana' ghânèka 24 jhâm kodhu caca, Ka'. Kaulâ bân ana', kaulâ bân ana', lep-salebân, yu. Kaulâ dâteng, ana' la tèdung. Kaulâ tèdung, ana' la mangkat. Eh, tapè kaulâ kadhâng mator ka binè, "Engko', yâ, jâgâi lagghuna, tako' engko' tabâbâs." Yâ, karna anèka, kaulâ marè sobbhu abhâjâng sobbhu, kaulâ nyembu polè. Bâ iyâ nyembu tèdung. Ta' cengnga'. Ha, èkowa. Tèdung, dhâddhi bân kaulâ ngoca' ka binè, "Engko' lagghu' jâgâi, engko' terro abhânta'a ka ana'." Dhâddhi kaulâ biyasa bhântaè ka ana' nèka, karna ana' nèka mon pon lebbi semma' ka kanca, "Idza aqsa abahu wa adna shadiqahu," nèka berarti para' kiamat pon. Ana' jhâ' sampè' lebbi sennengngan ka kancana, semma'an ka kancana ètèmbhâng ka rèng towana. Sènga' cacaèn ana', 24 jhâm kodhu cacaèn. Mon sampèyan aghigirâ ka ana', hindari jâgâ tèdung, hindari parappa'na dhâ'âr, jhâ' ghighiri na'-kana', pamarè ngakan ghâllu. Jhâ' ngakan bânnè karo ngakan ko' dhâghing, ngakan ra'-pèra'na mata. Allah, pamarè ghâllu, buru pas ghighiri. Dhâddhi kaulâ nèka, ka ana' misalla, ghuru biyasa yu tanya'aghi, "Ron, sè sakènga mon Roni nyamana." Kaulâ, "Syukur, Gur. Gur." Ghellâ', sapa ghuruna, Gur? Teppa'. Teppa' ka majâdhi. Hu, bân yu ta' bettah lepas sempan. Sè kemma ghi' buru. Syukur panarip, cah. Lè molè kadâ' la yu, bân yu. Huh, bân yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ atanya ka ana', "Gur, ghellâ' ghuruna sapa, Gur? Ghellâ' bâ'na ajhâr apa? Èajhâri apa bi' ghuruna? Atanya apa'an bâ'na ka ghuruna?" Kodhu nga' ghânèka. Bân arè, sènga' yâ, Gur, bâ'na jhâ' lagghu aghâjâ', sènga' bâ'na jhâ' aghâjâ'ân sè nyabâbbhâghi tokar bi' kancana, bâ'na sènga' ta' ollè jhânggel ka ghuruna. Nèka kodhu èokèr è kopèngnga ana', sèngghâ dhâddhi okèran ka atèna ana'. Kodhu jhâ' sen-bhusen sampèyan. Sampèyan kan atanya kèya kan ka ana', Sanapa kalè sampèyan nèka è dhâlem 24 jhâm atanya, ka anan, bârâmpa kalè abhântaè anan? Apaan sè ètanya'aghi? Yâ, tanya kèya, Ka'. Palèng ngaro, Fen. Èpabi' sangona, Fen. Sango pèra' sè ètanya'aghi. Mandhârân sadhâjâ bâdâ manfaata. Mandhârân bâdâ barokana. Duwâ' nèka pon, sènga' lho. Jhâ' sampè' ana' kaulâ bân sampèyan pegghâ' dâri ghuru, pas ana' nèka kodhu molèna dâri sakolaan, kodhu ngaollè suasana, kodhu ngaollè lam-alaman sè padâ bân lam-alamma neng è sakolaan. Jâgâ solatta, jâgâ bhâjângnga. Ghellâ' la, Yai la madhâbu rowa. Sènga' jâgâ bhâjângnga. Adâ' la sossa kabbhi la, ya Allah. Mandhâr bâdâ'â manfaata. Mandhâr bâdâ'â manfaata. Pon, 22 menit berlalu dari jam 10 malam. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terros? Jâ' ambu. La jâ' iyâ, ra. Tai. Ngoca' terros, terros. Èrèken parkiran, dar, op. Dâi bilâ marè. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa' abdhina. Mandhâr moghâ bâdâ'â manfaata. Sakejjhâ' apa abit rèya? Iyâ, sakejjhâ' can sè bâbâ. Enjâ' ghuna bhândhâ ghellâ'. Hahaha, dâ' iyâ. Mon sè è attas ta' apal, la èca'-koca'è molaè ghellâ'. Duma' bânnè apalagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Awukup è Arafah ka kottha'a mellèya kaèn. Sala lopot nyo'ona sapora, berkatta jhâ' kaloppaèn. Sapora. Sapora. Oh, iki. Yâ, enjâ', enjâ'. Sapora, Kèyaè, bânnè kèng kat-berkaten, Kèyaè. Enjâ' sapora, yu. Arè carètana dâ' iyâ, yu. Engko' kaonjhângan. Yâ, bârâmpa kalè terjadi. Arapa can bâ'na? Ko' molè dâpa' ka jhâlân ètelpon, yu. "Halo, halo, Kèyaè," can. "Napa, èngghi napa?" "Pon la dhulè 2 kilo rowa. Berkat cècèr ka'dinto ta' langkong dântosaghi kowa." Yâ, ta' èdântos, karè bâdâ. Èdântos, yâ, ngok-mangngok ko' ghi' pèngghir jhâlân, yu. Dhâddhi, biar kasus ini tidak terjadi, ya begitulah, yu. Mandhâr moghâ bâdâ'â manfaata. Malè pako ka bâ'na sarè, kat-kat wer-ngacower tor tabentor, karna lako kaulâ pon marè, berkat palebbhu ka dâlem motor. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'aghi, afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Farham walidina, farham walidina, farham walidina. Waghfir lahum maghfiratan tuniru quburahum, tamhu salifa auzarihim. Rabbi auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah. Wa aslih lana fi dzurriyyatina, wa aslih lana fi dzurriyyatina, wa aslih lana fi dzurriyyatina. Allahumma barik lana fi ta'limina, wa barik lana fi ta'allumina, wa barik lana fi talamidina, wa barik lana fi auladina, warzuqna birrahum. Allahumma ij'alna auladana wa talamidana min ahli ilmi wal khair, wa la taj'alna auladana wa talamidana min ahli syarri wa dar, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna fi hadzal syahril mubarakati minas su'ada'il maqbulin, wa la taj'alna fi hadzal syahril muharram minal asyqiya'il mardudin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Fa'fu anna ya karim, fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'ana ya Allah bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina maulana Muhammad.